ញ៉ាំបាបពីណាបាបអ្នកអ្នកគាត់ហ្នឹងណាឯគ្នាខំប្រឹងធ្វើជាកូនល្អធ្វើប៉ុនធ្វើកុសលទៅគាត់គ្នាហ្នឹងបាបកម្មជាតិមុខជាតិក្រោយរស់ស៊ីហើយឡងចង់បដៅញ៉ាំខ្ញុំតែទឹកលុំតែទឹកលុំរស់ស៊ីអត់តែមុខទេដោយសារគាត់គេមិនឲ្យធ្វើធ្វើប៉ុនហ្នឹងខ្ញុំនៅក្នុងបុពីពេលតែវត្ថុពេលដល់លេខ 56មានរឿងហ្នឹងមួយញ៉ាំខ្ញុំគាត់ហ្នឹងមានទ្រព្យមានច្បាប់ប្រពន្ធក៏ធ្វើប៉ុន កូនប្រសាក៏ធ្វើប៉ុនកូនឈ្មោះអូតារាហើយគាត់នឹងដើរតែឆ្លោះជាមួយប្រពន្ធហើយកូនប្រសាហើយទៅងួមខំរហូតលួយមកទៅធ្វើប៉ុនអត់ប្រយោជន៍ធ្វើទៀននេះអីចឹងហ្នឹងញាតិញោមមកហើយទៅទៅប្រអាក់គេដល់ពេលហើយខ្លួនឯងស្លាប់ទៅមុនស្លាប់ទៅមុនទាំងតែអត់ខ្លួនឯងអត់បានធ្វើប៉ុនទៅ ដល់តែស្លាប់ទៅភ័យមែនទេញាតិញោមតោះស្លាប់ហើយព្រះអង្គនៅក្នុងធម៌ណៃនឹងចិត្តទេសង្កលិទ្ធទេទុគតិបានពីការខាតកណ្ណាស់ស្លាប់ទាំងចិត្តសៅមកធ្លាក់នៅរូបហ្មងញាតិញោមបាយឧបកតហ្មងចិត្តទេអសង្កលិទ្ធទេទុគតិបានពីការខាតចិត្តហ្នឹងកណ្ណានឹងសៅមកទេអានឹងបានទៅការសុគតិពួកគាត់ហ្នឹងអត់មានបានធ្វើបន្ទុកណាពេលមុននឹងស្លាប់ហ្នឹងវឹកភ័យវឹកភ័យ ញ្ញញោមទីរៀងកន្លែងនឹងទីចាស់មកបានគួរចោទថំភ័យនឹងទីចឹងណាញ្ញញោមណាទៅក្នុងអភិធម្មអារម្មណ៍មុននឹងស្លាប់នឹងមានបីមុននឹងស្លាប់នឹងមួយកម្មិអារម្មណ៍អ្នកនឹងនិមិត្តសម័យឃើញអំពើដែលខ្លួនបានធ្វើពីអតីតកាលមកឧទាហរណ៍ថាអ្នកនឹងធ្លាប់ហែកឋិនតែបើឃើញហែកឋិនមកធ្លាប់ដាក់បាក់ เคยตักบาปมาจังมองนี้อยู่เล่นกันยังอยู่เล่นนะยังอยู่นะคลอดไอ้เกศคลอดโป๊ะแฉวัดฟ้าเคยอ่ะนิมิตนั่งใจเมาหมองหรือก็เนี่ยนั่งคลอดกับสันนิสันรู้ใจเมาหมองเงี้ยโยมคือเอาไอ้เพย์หรือก็คือเอาไอ้ลิลิเรย์ยังไงอ่ะนั่งลงเท้าขากรรมแม่อารมณ์แม่อารมณ์สันในจิตวันจิตวันจิตมุ่งนั่งสลับต้องเป็นอารมณ์ไปนึกมุ้ยคือกรรมแม่อารมณ์เป็นไอ้ท่า จับนั่งเวียนนิมิตเคยกรรมแต่ครูบาเพื่อปีอัตตาม้าจีกรรมรอก็ได้จีกรรมอัตราอะไรที่มวยอีปีกรรมแม่นิมิตอารมณ์อันนั้นกรรมนั่งเวียนนิมิตเอาใจดูที่เราท่านยันโยมปลอดหายกับท่านเคยหายกับท่านได้พัดเคยรูปตรายอย่างนี้วะเคยรูปบาทยันโยมตอนเป็นไฟกุมเรียกเคยรูปปองจังเตอร์ไอ้เบอร์เนี่ยนะคือบาปกรรม กรรมกับวันกรรมพอเท้าเคยกับวันเคยพอเท้าอย่างหมอนั่นยันยมนะอันนั้นไงอันนั้นลูกเท้าขากรรมแม่นิมิตอารมณ์ในท้ากรรมนั่งเวียนนิมิตหลบบ้าเอายืนเคยอะไรพอเคยกรรมนั่งมันหล่อเต้นนิมิตเอาเคยมันหล่อทั่วเอาเวียนจัดไพ่ต่อสลับแต่ที่ใบอารมณ์ที่ใบหรือว่าเนี่ยเจ็ดสลับนั่งลูกเท้าขา แกเตะนี่มันอารมณ์ไม่ได้ถ้ากลายเกิดนั่นมาประกอบจุ่มปูเนี่ยสลับนะอุติวัตรแต่บุคคลนั้นบางตะเกิดน้องสกุลเตะพุ่งเคยเตะบุคคลเคยเตะถิ่นตาเคยดีเมียนเคยประสาจังหวะไอ้ยันยมนะบุคคลนั้นตะเกิดจิ้มไพร์มารู้ได้ช้างเคยไพร์สโมซานสงัดกูเอาไพร์ไพร์คลาจังเตอร์จังนั้นยันยมจังตะนาดมาเพียบนักเคยเนี่ยในสระยืนในสระไม้ยืนไง กวาดนั้นกวาดในขบายบวชให้กวาดจูจัดแต่ลุยแต่ลุยแต่มวนบวชนะกี่เยอะตึกบวชนั่นยังเป็นแผลเยอะเยอะลุยฉุบบวชเตอร์ลุยสัตว์ใส่บวชนั่งเอาแต่กี่เยอะตึกดักกวาดลุยให้ตอนเปรย์กวาดจัดเตอร์กวาดใส่เยอะเยอะกวาดใส่ใส่ยมให้ตอกสลดคลายให้ มาตายอ่ะปุ่นนักเคยอย่างนั้นไปได้นิมนต์ตือมนต์ลูกเอาไอ้โซทอเนี่ยยงเกิดถ้าลูกโซทอช่วยบาไหมเปิดได้ยันโยมอ่าไงโซโซโซช่วยบาได้โซเก่าตายช่วยนั่งมันแช่ได้ไปปุ่นเนี่ยนะเนี่ยสางยันโยมเนี่ยนาเนี่ยสางลูนเนี่ยสางไอ้ลูกมาช่วยบาคลาดได้ปั้นนับกรรมทวนเว้ยก็ลูกช่วยบาได้แม่ได้ยันโยมเนาะ ดังไงเก็บจัดเป็นต้องการพาพี่จอมเลือกเอาเนื้อท่านต่อไปแม่อรณาสั้นในจิวันจัดจิวันในจัดมุนปีหนึ่งสลับนั้นมาอุติฮอท่านเติร์ดเติร์ดเติร์ดนะอาตะไหลนั้นดิมัดเอาเคยบอกตะไหลนั้นเชื่อมกระดาษพาพี่เจริญเรื่องสมัยสังกฤษจุนนัทมุนหนึ่งปีลูกสกุลลูกดิมัดสุพันดิมัดเคยเรียกจิรวัตรมุ้ยเรียกจิรวัตรปีมุ้ยเมียมุ้ยปลา
học mau mục vật ở nà lào mà nhờ nhờ mà lúc luôn lúc lúc ạch đăng thà chia sự bánh thì bất ích mấy cái lúc tháng bài chia về chân nào lúc rộng mà lúc hào vậy phía mùi phía quý vậy nhờ nhờ lúc là xe về chân nào lúc rộng mài ạ bất nè bất nông ngực nông ạc bị thoáng chừng quan là chết trong khối nó mà thơ từ cao ơn ná cả lại nó nhìn bên bọc con coi chừng cua bọc quân nâng dương khơi nhé nhìn nhóm dương khơi nhé ọt khơi nhé khơi là mình nè ai nâng ai nhưng mà ta biết mà mắt thì cho lược chờ xa lược đấy bằng là lược thì tận bây giờ bạn nhìn nhóm bạn đọc nhưng mà nó lọt từ mà tiếp từ nơi bạn từ bò từ nơi bạn từ bóng từ nơi quạt xuống đây tam sân sân cái nhưng thoát lưới sân sân cái nên là đồn sân sân cái ai nơi nâng cô nâng đâm lùm mấy ọt châm ớ dân nhúc đất ớ dơ mà chào nâng hoạt nâng nâng ai ọt ác mô tình hì nà tao nãy mấy nhìn cho tao nãy mấy tao xưng mà nghe như vậy đi kia đi bình về nhỉ tao xìm riêng đấy trên bình đăng tư tư xìm riêng nhô trên bình xìm riêng nhúc biết con nó cô nó mà đang kia là mách đắc ở giờ mà chào nó buồn ở miền buồn nó như những anh chấm như nhiều mớ mà ta nó nhiều mai mình thứ ba ta luộc ta ta sẽ khao bên ta nên hơi luộc tạm bài hốt nó là dục lợn nó con kết được bị say chui phong chui phong chui phong hơi bật lực lá từ xua ta tại sẽ hưởng ấy tao buồn nét thông thông mò căn lùm bê mà hồ quạt đó nhìn nhộm hồi quạt cứ được cái tông mà xò nhìn nhộm sẽ thao sọt áo ơi tông mà xò khót lưu với nhìn nhộm hãy ban xua nuông tới bằng đăng thang ta nâng chư càng vì đà ở nhìn nhộm chẳng phải chỉ ba bậc cảm nâng về đó phò lao y chẳng hãy nhìn nhộm mất đi mất khơi dùng một ba buồn nét máu lúc khác cầm riêng quạt chân mòn anh nó bên được không thôi luật thử kẹt tệ thì mất ở rắm cầm nắm để thử cao nó kêu mong bật quát chụp buôn nhẹ riêng đừng slap đừng ngay nhiều má giờ đấy chắc nhiều giờ đấy chắc chân chân ở rắm rồi qua mẹ là nào sao để chụp quan mẹ kia đừng slap nó miên má mấy nhiều nhóm miên má mấy chào mấy mấy miên má mấy rồi rồi là bây giờ là xua chắc phải làm là làm chụp chạm chụp chạm mà nhìn nhau mà miếng bánh nhìn nhau bay bay muối cam mẹ ở rắm bên đây tha ông phơi để dương bán phơi bây giờ tây tạng viêm màu của con đừng thay những loạn hài cả thân những loạn đặc ba những loạn cam những loạn sẩm lắm với màu bình chẳng ấy nhìn nhau đuôi xa cả phai đấy giờ đấy nhìn nhau đó thì bây cam mẹ thì mất ở rắm bên đây ta thì mất chỉ là bò mình chia ba chia bo chia say chẳng nói chia cả vắt chia cả thà ơi chẳng nói như nhôm đá tôi thôi nè rót chặt coi phủ cái chân mau và bật chặt ai chẳng từ ai là nâng à có xả lại ai nâng thì mấy cái tên thì mình ở rắm bên đây thang cầm náo để thử cao nâng mau và con chụp buồn nè nâng chẳng nói như nhôm chẳng mang gì nhìn nhôm bom phun chẳng có côn chơi nè để tập thò bàn nữa bây giờ chị đôn chị ta mai ơi thử thư tầm nào tới công tùm lo tới dung đơn đó thương mình ơi quát miên là rắm mình là o nơi là xe mình xám sắp xuôi chỉ mùi con chai vì của mẹ là ma xanh này chỉ quán là chết trong khối nó sầm khăn á bảo từ ná từ từ là ngày chẳng nó như nhau ná bảo sơ dung bảo tụng bán đấy thì dung kẹo vậy bạc thử bảo nơi có ai thì chị quát thử mày với nhìn giống thử mày vì thử ai qua đồng lực á mãi lực quân của quân của thọ và sao mãi thọ hai cả thân mãi thọ tặng ba mãi thọ co sang để y co sang sả là mãi nát mãi nực đạo quân của quân nước quân thô của quân trang đăng hai và ông ruột phật bị tục hai ở chân là bậc quá chọn nâng ấy như những chọn nâng ấy chọn nâng thoa chọn nâng bón chọn nâng cố cô sao tư hay tất cả hai chân nó chết phát nó sọc tập tệ phục vậy bây giờ tự dưng mình chết dưng đắng dưng cứ tập đi đỡ đó đỡ đó thôi ai quan mà chứ nhìn nhóm quan mày dữ quan à ra mắt lỏ nằm vừa vừa nó nấm tất cả cái chi cho nó nấm bên nơi côn anh bên nơi chạy anh chẳng hạn anh nhìn nhóm đó là ngài an hồ tình đi
Nghe từ phụ ấy vậy, chồng ai cũng phụ bê tê snap đó nè. Đúng rồi. Xua tham ai xua tham ai. Chồng cần á, bị xo to. Ôi, bò chồng ai cũng bê bê á đi hả? Mấy trời ơi. Dùng ai lúc đồ chẳng to, to là chồng gì vậy? Hay chồng dùng lâm la, chồng bình thả bằng quy, một tia dùng xót đi con. Xót khơi thắng, đi bà ta ấy hỏi chồng chia tới một hoa trong chư trong ai chẳng ai cô cha bỏ xin mẹ ba thằng nâng xe tập ăn nó trong căng nó lại so ông cô bị một này với mấy tham ấy tìm lại trong so mọi cô nâng trong chia cô cha bỏ xin mẹ ba thằng nâng này ao bữa nãy cha mình chui xe ta học vâng tao hơn tìm ra hòn bục xa ô xây trong lòng pin gì mà nè tay mau ta khỏi cứ ấy thằng cho mình quay cũng tìm ra học bình thường mình ấy chung họ ngắn sau khi cho nó khơi hướng bài chất lên cái cổ nó là khơi vừa sau khi tìm ra phải chết đã nà xui tha mà xui tha chăm chuối biết cái trong chân nó khơi chân bài chết lấy chơi vậy bị hai nó mà vừa sau buồn nãy nhìn vô nè hay chẳng mơ mùi nà cùi chưa mùi nà cùi chưa chẳng nãy nhìn vô nè.